Kapolres Merauke AKBP Leonardo Yoga menegaskan bahwa pihaknya telah melakukan pengecekan terhadap gudang-gudang penyimpanan barang, khususnya kembang api, untuk memastikan tidak ada penyusupan barang yang tidak sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Hal ini dilakukan guna menghindari potensi bahaya yang dapat ditimbulkan oleh barang-barang yang tidak sesuai standar. Menurut Kapolres, sesuai dengan Perkap nomor 17 tahun 2017, penggunaan kembang api harus diawasi dengan ketat. Ia menyebut, kembang api memang menjadi bagian dari hiburan yang memeriahkan perayaan malam tahun baru, namun harus tetap dikendalikan untuk memastikan keselamatan dan kenyamanan masyarakat. Pengendalian ini penting agar tidak ada pihak yang dirugikan atau menjadi korban. Kapolres juga menekankan pentingnya kewaspadaan terhadap potensi bahaya yang ditimbulkan oleh petasan yang mengandung bahan peledak. Sesuai dengan Perkap 17 tahun 2017 ya, artinya kita wajib mengendalikan ini tentang bunga api ya, yang mana untuk pemakaian dari kembang api tersebut dari sisi sosial memang kita tidak bisa kesampingkan bahwa ini adalah suatu hiburan ya bagi masyarakat, jadi membuat ramai lah begitu untuk malam pergantian tahun maupun di hari libur Natal ini ya. Namun itu kita kendalikan dan pengendalian itu bertujuan untuk tidak membahayakan bagi siapapun ya. Dan puji Tuhan, alhamdulillah sampai dengan saat ini itu masih bisa terkendali dan belum ada ya, dan kami juga berharap tidak ada untuk korban-korban daripada kembang api tersebut. AKBP Leonardo Yoga berharap agar masyarakat dapat merayakan pergantian tahun dengan penuh keceriaan tanpa mengorbankan keselamatan. Kapolres juga memastikan bahwa pengawasan terhadap peredaran kembang api di wilayah Merauke akan terus dilakukan untuk memastikan tidak ada barang yang membahayakan yang beredar yang beredar di pasar atau digunakan secara sembarangan. Jessica Ardana, Kompas TV Merauke, Papua Selatan.